Фӕдарынц ӕмӕ сӕ уыцы хъуыддаг фӕсайы. Тититӕм вулкантӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм тӕссаг бынӕттӕм хъӕуы ӕнӕрынцойӕ цӕст дарын, ивддзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ аххосӕгтӕм къӕрцхъус уӕвын ӕмӕ егъау фыдбылызтӕ не руадзыны кӕнӕ та сӕ сӕ цӕф фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй рагацау аразын сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Афтӕмӕй ӕхсӕнадӕн йӕ бон уыдзӕн йӕхи сӕдас кӕнын. Дарддӕр нӕ эфиры уыдзӕн рекламӕ. Уый фӕстӕ дзурӕм роботтыл, стӕй студент уӕвгӕйӕ бинонтӕ чи скӕны, уыцы ӕрыгӕттӕн баххуыс кӕныныл. Банхъӕлмӕ нӕм кӕсут рекламӕ цыбыр уыдзӕн. Люда, Люда, мӕнмӕ кӕс ахсджиаг хъусынгӕнинаг Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Кӕс-ма, дыууын фӕндзӕм сентябрь райсомӕй аст сахатыл горӕты рахизфарсы район фӕхицӕн кӕндзысты донӕй. Уым нӕ цӕрыс? Тынг ӕхсызгон хабар. Цӕгат Ирыстоны дондзӕуӕн хызты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ уый баст у, сӕйраг доны хӕтӕлтӕ кӕй ӕвӕрдзысты, уыимӕ. Ӕрдзон хорзӕхӕй канд фатертӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ нӕ фӕхицӕн кӕндзысты, фӕлӕ ма паддзахадон ӕмӕ медицинон куыстуӕтты дӕр. Специалисттӕ адӕмӕн ӕмбарын кӕнынц, уыцы хъуыддӕгтӕ аразын бахъуыди фарон поселок Южныйы цы стыр донивылд ӕрцыд, уый фӕстиуджытӕ кӕронмӕ аиуварс кӕныны тыххӕй. Доны хӕтӕлтӕ ивд нӕ уыдысты 70 азы дӕргъы ӕмӕ сӕ ныр сног кӕнын бахъуыд. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы адӕмӕй куры, цӕмӕй уавӕр бамбарой ӕмӕ сӕхицӕн дон рагацау сисой. Дон нӕ уыдзӕн иу суткӕ. Ныр та уӕдӕ иннӕ хабӕрттӕм. Ӕрӕджы Пекины уыди ӕппӕтдунеон конференци робототехникӕйӕ ӕмӕ йӕ архайджытӕ систы роботтӕ-гуманоидтӕ. Равдыстой дзы дыууын авд экземпляры. Роботтӕ адӕймаджы хуызӕн афтӕ тынг уыдысты, ӕмӕ ма бирӕтӕ загътой, уыдоны уӕлӕдарӕс, машинӕты уӕлӕдарӕс адӕмыл кӕй скодтой, гъе уый. Сӕ куыстытӕ дзы равдыстой 169 компани. Цы роботтӕ дзы уыд, уыдонӕй пайда кӕнӕн ис промышленность, медицинӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты, стӕй лӕггӕдтӕ кӕныны къабазы. Уыдис ма дзы роботтӕ, туризм ӕмӕ культурӕйы кӕмӕй пайда кӕнынц, ахӕмтӕ дӕр. Зӕгъӕм, ахуыргӕндтӕ сарӕзтой историйы чи уыди, ахӕм адӕмы ӕнгӕс роботты. Сӕвӕрдтой сӕ музейты ӕмӕ машинӕтӕ алы хабӕрттӕ кӕнынц уыцы историон адӕймаджы номӕй. Полицейӕгты уӕлӕдарӕсы роботтӕ та мидхъуыддӕгты хайады дзуаппытӕ дӕттынц адӕмы фӕрстытӕн ӕхсӕвӕй-бонӕй. Афтӕ уӕдӕ, Люда. Уӕдӕ ма дӕ цӕстытыл ауайӕд ӕмӕ дӕ хӕдзары робот ӕфсин фӕзынд. Ӕмӕ цы кусдзӕн уӕд? Фӕлӕ цы кусдзӕн, ӕфснайдзӕн, рудзгуытӕ хсдзӕн, дӕ подъезды пъолтӕй расӕрдзӕн. Ого, айдавӕр фӕстаг хъуыды хорз у, иннӕтӕ афтӕ рӕстӕмбисмӕ. Фӕлӕ ма ӕппындӕр мӕн цы нӕ фӕндид, уый зоныс, мӕ хъуыдытӕ мӕ хӕстӕгдӕр нӕ бауадзин, цӕмӕй робот ирон кӕрдзынтӕ кӕна. Ой, ой, цытӕ дзурыс? Тобӕ, тобӕ, Люда, уыцы хъуыддагмӕ куы рцӕуӕм, уӕд Мӕнмӕ гӕсгӕ не сӕфтмӕ нӕ бирӕ нал хъӕудзӕн. Ӕмӕ не рцӕудзӕн мӕ зӕрдӕ дарын, тынг ӕууӕндӕм ууыл. Уый хыгъд, Алина, уадз ӕмӕ роботтӕ кусой хъӕууон хӕдзарады, медицинӕйы, промышленносты. Уымӕн фадӕттӕ ӕгӕр хорз дӕр ма арӕзт цӕуынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, ацы бонты Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы сарӕзтой сӕрмагонд тренинг ахуыртӕ. Пятигорскы специалистты студенттӕн ӕмбарын кодтой технологон амалхъомдзинады бындуртӕ. Куыд баст у медицинӕ амалхъомдзинады технологитимӕ ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ фидӕны дохтыртӕ цавӕр цӕстӕй кӕсынц? Уый базоныны тыххӕй нӕ студимӕ фӕхуыдтам Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студентты. Хӕдарцаты Аслан ӕмӕ Деттеты Заирӕ сты дзӕбӕхгӕнӕн факультеты студенттӕ. Брытъиаты Георгий уый та ахуыр кӕны сывӕллӕтты дохтырыл. Акӕсӕм сӕм, уымӕн ӕмӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Алина кӕнӕм. Фӕсивӕд, уый изӕр хорз. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Раст зӕгъгӕйӕ мӕм диссаг фӕкасти ацы цауы тыххӕй куы фехъуыстам, уӕд медицинӕ ӕмӕ амалхъомдзинады технологитӕ куыд сӕ ис баиу кӕнӕн, стӕй баст дӕр куыд сты, уый ма нын бамбарын кӕнут дӕ хорзӕхӕй. Заира? Нырыккон сувӕллӕттӕ, нырыккон студенттӕ ма дохтуртӕ дӕр ечи джинатмӕ рандӕунцӕ ма е ба син удта устур ӕнхус фӕууй, клиникӕ райгон кӕнунцӕ, поликлиникӕтӕ райгон кӕнунцӕ ма ӕндӕртӕ. Ома. Ахуыр куы фӕуай, студент ахуыр куы фӕуа, уӕд йӕ бон у клиникӕ райгом кӕнын. Ома, цӕмӕй ма дзы амалхъомдзинады хабӕрттӕ дӕр кӕна, уый тыххӕй. Ӕрмӕстдӕр иуыл цыди ныхас, цӕмӕй дохтыртӕ сӕ куыст фӕстӕ феной ӕмӕ сӕ дӕсныйад сӕ бон сбӕттын уыдзӕн амалхъомдзинадимӕ. Афтӕ уыди, Георги, Бима Аслан, Бима зындӕр цыдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр хо медицинон академийы ахуырдзаутӕ дзы чи ахуыр кӕнынц, уыдон дзы уыцы тренингтӕ ахъаз кӕнын йӕ дарддӕр цард, уымӕн ма йӕ бон уыдзӕн байгом кӕнын йӕхи кабинеттӕ, кӕннод та йӕхи клиникӕ. Йӕ зӕрдӕйыл куыд медицинӕйы цалынмӕ нал уа кусын. Йедта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ абоны бон медицинон дохтыртӕ хъуамӕ зоной ног технологитӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ куыст бирӕ куыст у компьютерыл, уымӕн ӕмӕ больницон фысттӕ фыссынц компьютерыл ӕмӕ гӕххӕттытӕ. Ма ер мах цы зонӕм искусственный интеллект цы у, уый, уымӕн уымӕн дӕр фыссын хъӕуы программӕтӕ, ма ног дохтыртӕ, абоны бон дохтыртӕ дзы хъуамӕ зоной, куыд цы фыссын хъӕуы, ма афтӕ. Искусственный интеллект кӕй схуыдта нӕ аразгӕ зонд, уый тыххӕй тӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ. Алина, дӕумӕ фарст ма ис? Уый тыххӕй мӕ фӕндыди бафӕрсын, фӕлӕ кӕд, о, зӕгъын, куыд баст у уыцы аразгӕ интеллект нӕ дохтыры куыстимӕ, стӕй мӕнӕ техникон фӕрӕзтӕ тынг райдыдтой кӕнын компьютертӕм, афтӕ дарддӕр. Дохтыртӕ рацыдысты уыцы куыстмӕ. Ир сын зындзинад нӕ хӕссы уыцы хъуыддаг ӕви фӕрогдӕр ис сӕ куыст? Куыд дӕм кӕсы, Георги? Уымӕ гӕсгӕ бирӕ фӕрогдӕр ис. Хъӕугӕ хъуыддаг у. Хъӕугӕ хъуыддаг. Ома аразгӕ зонд фӕрогдӕр кӕнын. Цардмӕ кӕй бацыд, уый тыххӕй? О, куыд мӕнӕ эр уӕдӕй къухӕй хъуыди кӕн алцыдӕр, фӕлӕ ам та куыддӕр базӕты баззайы мӕ мӕнӕ адӕймагӕн ӕнцон вӕййы. Уый компьютеры технологитӕ сты, ма уыцы больницӕтӕ фыстытӕ больницӕйы цы вӕййынц, ма ер Аслан, фыстытӕ цы хоныс? Мӕнӕ рынчыны гӕххӕтт кӕй ныффыссынц, нӕ? Рынчыны гӕххӕттӕ, о. Ма уыцы гӕххӕттӕ кӕд куыд ма дзы зӕгъон, дохтыры хӕдзары ма кӕд срох срох кодтой. Ай та базӕты компьютерыл ис, ма кӕд дӕ фӕнды, уӕд райс компьютер ма дзы фен. Уӕд ӕндӕр фарста, ӕмӕ мӕнӕ иуӕй-иу хатт афтӕ дӕр вӕййы мӕ техникон фӕрӕзты, зӕгъӕм, компьютер нал скуыста, уӕд та куыд? Ууыл ахъуыды кодтат? Уӕд та куыд? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг, фыццаг куыст цӕуы компьютерыл, стӕй уӕд та дохтыр дзы фыссы гӕххӕттыл. Рынчыны гӕххӕтт. Рынчыны гӕххӕттӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕ Людӕ нырыккон дуджы цӕрджытӕн фӕсивӕдӕн ӕнцон у, фӕлӕ мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ хистӕр кар чи сты, уыдонӕн зындзинӕдтӕ дӕр хӕсдзӕн. Уый дӕр рӕстӕг ӕвдисдзӕн, фӕлӕ цыма уыдон дӕр сахуыр уыдзысты ногдзинӕдтыл, афтӕ уымӕн ӕмӕ сын ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдзӕни, кӕд ӕмӕ фӕсивӕд сӕ ных сарӕзтой ног технологитӕм, уӕд мӕнмӕ сӕм бакӕс, куыд ӕхсызгонӕй дзурынц, уый тыххӕй, фӕлӕ афтӕ зӕгъут, Ӕмӕ сымах абон, абон ӕмӕ знон уыцы тренингы ӕмбырды дзырдтат, цӕмӕй медицинӕ ӕмӕ медицинӕ йӕхимӕ иса амалхъомдзинады ӕууӕлтӕ дӕр. Фӕлӕ ир зӕгъӕм, амалхъомдзинады хабӕрттӕ кӕнын кӕй нӕ фӕнды, ахӕм дохтыртӕ нал баззайдзӕн. Георгий, ер ды зӕгъӕм ахуыр фӕдӕ. Дӕхи клиникӕ, дӕхи кабинет гом кӕнынмӕ хъавдзынӕ ӕви куыд у? Ну, куыд, куыд зӕгъӕм, фӕндты Хуыцаумӕ, кӕд дзы, кӕд дзы исты рауайа, уӕд. Фӕлӕ дӕ фӕндид. Мӕ фылдӕр куыд хъуыды кӕнынц фӕсивӕд, сӕхи клиникӕтӕ сӕ фӕнды ӕви ахӕм Фылдӕр сӕ сӕхи клиникӕтӕ фӕнды. Ирыстоныл дӕр бирӕ хорз клиникӕтыл ис, мӕ уымӕн дӕр бахизӕн ӕмӕ кусынгӕнӕн дзы уымӕн дзы дӕр ис. Ӕмӕ уый хорз у, тӕккӕ клиникӕтӕ мӕнӕ фидын кӕм хъӕуы, нӕ лӕвар чи не сты, паддзахадон чи нал сты, ахӕм клиникӕтӕ нӕм рӕзын райдыдтой. Стӕй йӕ зон, сӕ нӕмттӕ сын нӕ дзурдзыстӕм, стӕй йӕ зонӕм ӕмӕ сӕ лӕггӕдтӕ ӕвзӕр не сты, хорз ӕмвӕзадыл вӕййынц. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, алы адӕймагӕн йӕ бон нӕ бавӕййы фидын кӕм хъӕуы, уыцы клиникӕмӕ ацӕуын. Нӕ уый та хорз дохтыртӕ иууылдӕр уым ӕмбырд кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ уым ӕхца фылдӕр исдзысты. Мӕ уӕд йӕ дзыпп кӕмӕн нӕ амона, уыдон та цы фӕуой? Клиникӕтыл бацӕуын. Нӕхи дӕр, медицинон академийы дӕр, рынчындоны бирӕ хорз дохтыртӕ дзы ис, фӕлӕ Бирӕ адӕм дзы уырдӕм цӕуынц, уымӕн ӕмӕ нал фидынц адӕм уым уыцы рынчындонмӕ. Ома паддзахадон поликлиникӕты рынчындӕтты? поликлиникӕты рынчындӕтты, мӕнӕ нӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон академийыл адӕмон академийы рынчындон дзы цы ис, уымӕн бирӕ цыдӕртӕ ног технологитӕ дзы ис, ма хорз аразынц нӕ дохтыртӕ, операцитӕ цы дзы кӕнынц, уымӕн дӕр Ома уыд бынтон афтӕ ӕвзӕр у, нӕ уыд хъуыддаг. Ӕвзӕр ӕппындӕр нӕ, уый тынг хорз у. Мӕнӕ Беслан, уымӕн дзы центр ис, ма тынг хорз дзы кусынц алы къордтӕ, кӕннод та травматологитӕ, ортопедиятӕ, кардиологитӕ. Уый тынг вазыгджын бынӕттӕ дзы сты, мӕ уымӕн дӕр дзы цӕуын хъӕуы. Кӕд адӕм хца бирӕ дзы нал исы, уӕд ма дзы уырдӕм цӕуын йӕ бон у. Мах Алинӕимӕ ууыл тыхсӕм, ӕмӕ нӕ ӕрыгон дохтыртӕ цӕмӕй иуылдӕр амалхъомдзинады рӕзты фӕндагыл ма ацӕуой, фӕлӕ ма паддзахадон рынчындӕтты ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕтты дӕр хорз ӕмӕ хъуыдыгӕнӕг дохтыртӕ куыд уа, уый нӕ фӕнды. Куыд уӕм кӕсы, мӕнмӕ гӕсгӕ, иуылдӕр уыдӕм нӕ ацӕудзысты. Афтӕ нӕ, афтӕ нӕй. Хорз. Ну, ӕвӕццӕгӕн ма сымах дӕр зыдтат амалхъомдзинады тыххӕй кӕцыдӕр фӕзилӕнтӕ. Ир ногдзинадӕй та цы базыдтат, зӕгъӕм, кӕцыдӕр сусӕгдзинӕдтӕм афтӕ дарддӕр, кӕд ма гӕнӕн ис ӕмӕ ӕнӕниздзинадыл чи кусы, нӕ уыдонӕн зындӕр у бакӕнын амалхъомдзинады хъуыддаг. Афтӕ дӕр уаид? Адӕмӕн амалхъомдзинад кӕд нал фӕнды кусын, уӕд ма ис бирӕ хорз, куыд дзы базыдтам стартаптӕ. Уымӕй дӕр базыдтам, куыд кӕнын ӕмӕ цы кӕнын. Мӕ уже хорз стартапа дзы цы ис, уымӕн дӕр йӕ бон нӕу кусын стартапы тыххӕй мӕ бизнес-технологиты. Уый уыцы адӕм дзы бацӕуын ӕндӕр къордтӕм ма уым дзы арӕхсы исты. Ма уӕддӕр ӕрбӕлвырддӕр нӕ, афтӕ зӕгъут, уый мын абон дзырдтой, стартаптӕ байгом кӕнын кӕй и, уый нӕ. Ма зӕгъӕм, медицинӕйы уыцы уавӕртӕ ӕмӕ уыцы лӕггӕдтӕ фӕсивӕдӕн конд цӕуынц, нӕ цӕимӕ баст сты, зӕгъӕм, уыцы стартап цӕимӕ баст уыдзӕни ӕрыгон дохтырӕн? Ну, ер, куыд зӕгъон, Дӕнцӕг ма ӕрхӕсс цавӕр темӕйыл ви, куыд у, цавӕр къабазы ис стартапы проект байгом кӕнын? Ну, ер, куыст ахуыр ахуыр куы фӕуай, уӕд ну, дӕхицӕн кабинет байгом кӕ ну, дӕхӕдӕг кус дӕхимӕ. Ома Уымӕн ӕмӕ стартаптӕ уыцы тынг хорз хорздзинӕдтӕ сты, ӕмӕ кӕд студент, ахуырдзау кӕд араз уыцы стартаптыл араздзынӕ наукон темӕтыл, ӕндӕр темӕты, медицинон алы темӕтӕ дӕр и, мӕ се ппӕты вазыгджындӕр у, мӕ уымӕ гӕсгӕ уый у наукӕ. Мӕ стартаптӕ наукӕ темӕтӕ дӕр баст сты, мӕ кӕд ахуырдзау наукӕ, наукӕйы тематикӕ дарддӕр фӕбӕрзонддӕр кӕндзынӕн, мӕ райсдзынӕ грант. Мӕ уыцы гранттӕ бацӕуынц мӕнӕ клиникӕты байгомӕн, мӕнӕ кабинеттӕ, мӕ афтӕмӕй фӕсивӕдӕн йӕ бон суыдзӕн руайын дзӕбӕх мӕ бӕрзонд дохтыртӕн. Бамбӕрстам ӕй. Фӕлӕ уӕддӕр Люда, афтӕ дӕм нӕ кӕсы мӕ бынтон ӕрыгон кой, уӕд нырма уал хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ма кусын паддзахадон, цӕмӕй уым дӕр куыд сахуыр кӕна иннӕ дохтыртӕм гӕсгӕ, ӕви ис ахӕм гӕнӕн мӕ ӕнӕнхъӕлӕджы амалхъомдзинады хъуыддаг бакӕнай? Куыд уӕм кӕсы? Ис, фӕлӕ Кӕсгӕ дӕр фӕлӕ сӕ домӕнтӕ цавӕр сты? Домӕнтӕ, домӕнтӕ ахӕм сты, мӕ ныр хъуамӕ мӕнӕ практикӕ куыд вӕййы, уым хъуамӕ бацархайай. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах Ирыстоны, Цӕгат Ирыстоны академийы студенттӕ стӕм, мӕ пайда дзы ис цӕуын практикӕмӕ. Уыцы практикӕмӕ мах фенӕм операцитӕ куыд кӕнын, мӕнӕ адӕмӕн дзӕбӕх куыд баныхас кӕнӕм, мӕ бамбарӕм цыма О, ну уый практикӕйы хабӕрттӕ зонын, фӕлӕ Зӕйрӕ зӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, Алинӕ уый бафӕрсынмӕ хъавы ӕмӕ ахуыр куы фӕуай, уӕд дӕ бон у уыциу цыдӕй, зӕгъӕм, амалхъомдзинады фӕндагыл ацӕуын, ӕви куы дӕ бафӕнда, уӕд, ӕви ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ паддзахадон куыстуаты бафӕллой кӕнай? Куыд дӕ фӕнды, гъеуотӕ. Ага, ныртӕккӕ афтӕ у хъуыддаг. О. Цыма мӕ фӕндыди бафӕрсын, зоныс, Алинӕ, абон кастыстӕм, цы ӕмбырдомӕ ацыди, уый, цы фембӕлдтытӕм уыди, уый, ӕмӕ дзы уыди иу ахӕм хъуыддаг. Тренинджы рӕстӕг уын кодтой, уӕ дӕсныйад раст равзӕрстат ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕны тесттӕ. Нӕ диагностикӕ компетенци нӕ афтӕ схуыдтой. Чи у архайдта уым уыцы тесттӕ? Мах. Иууылдӕр, нӕ? Ӕртӕйы дӕр. Ӕмӕ цы базыдтат хицӕн ногӕй? Уӕ фӕндаг раст равзӕрстат ӕви уӕ кӕмдӕр ӕндӕр цыдӕр хабӕртты фӕрӕдыдысты? Растдӕр фӕндагмӕ. Иууылдӕр? Ничи дзы уыди ахӕм, зӕгъӕм, сбӕрӕг кодтой раст нӕ Уыдис, фӕлӕ иу, дыууӕ. Мӕ куыд ис равзарӕн, цымӕ фарстатӕ лӕвӕрдтой, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Гӕххӕттыл дзы уыдысты фарстытӕ, ма ацы фарстытыл мах дзуапп раттыстӕм. Фарстатӕ уыдысты дӕ дӕсныйады тыххӕй ӕви Дӕ дӕсныйады тыххӕй, медицинӕйы, психологийы дӕр, алы темӕтыл. Науир ахӕм тестытӕ фӕкӕнынц скъола, чи фӕцӕй фӕуд кӕны ахӕм фӕсивӕдимӕ дӕр. Цавӕр дӕсныйадӕй хъӕуы райсын? Ныртӕккӕ уыдон ахсджиагдӕр сты. Мӕнӕ абон технологиты кой нӕ кӕнӕм. Ер зӕгъут ма, куыд уӕм кӕсы, ныр тынг апарахат технологитӕ, афтӕ роботтӕ. Ер ис гӕнӕн ӕмӕ робот, зӕгъӕм, операци кӕна кӕцыдӕр, зӕгъӕм, кӕцыдӕр хай. Уымӕн ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъынц, дохтыртӕ, дам, хъуамӕ эмоциональный кӕй хонынц, хъуамӕ ма уой ӕмӕ робот уыцы фӕндагыл тынг хорз ацӕуид. Куыд уӕм кӕсы, раст у уыцы хъуыддаг, зӕгъӕм, фидӕны роботтӕ кӕцыдӕр хай кӕнут та операци ӕдӕппӕтӕй дӕр куы кӕниккой? Куыд кӕсут сымах уыцы хъуыддагмӕ? Ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ... Рауаити? Хорз дӕр нӕу. Куыд нӕу, фӕлӕу, куыд нӕу? Мӕ афтӕ кӕсы, цыма дохтыр... Так алчидӕр ӕй зӕгъы. Цымыдисаг уац хабар. Фӕлӕ уыцы ног технологитӕ, уыцы ног инструменттӕ, роботтӕ, ӕндӕртӕ тынг раст сты, уымӕн ӕмӕ кӕд кусынц, кӕй зӕгъын хъӕуы, микрохирургияйы. Бирӕ ӕнцондӕр кӕнын у ацы операцитӕ, уымӕн ӕмӕ уый робот у, уый дӕр раст скӕндзӕн. Адӕм у адӕм, фӕлӕ робот миллиметр к миллиметру кӕй зӕгъын хъӕуы, афтӕмӕй скӕндзынӕ. Фӕлӕ ӕнӕ адӕмӕй, ӕнӕ дохтырӕй дзы нал суайы. Цыдӕр дзы нӕ рауайдзӕни. Георгий, дӕуӕн дӕ хъуыды куыд у, дӕуӕн та? Мӕнмӕ гӕсгӕ, цыфӕнды робот дӕр куы уа, уӕддӕр ын ӕнӕ адӕймагӕй куыд уа. Цӕуылнӕ зӕгъӕм ахуыйын истытӕ? Мӕнӕ шовчиктӕ кӕнын нӕ рауайдзӕн, нӕ? Нӕ зынтӕй кӕд. Ӕмӕ сымах Йӕ бон у, фӕлӕ. Сымах уый зонут, ӕмӕ ныртӕккӕ ахуыргӕндтӕ сӕхӕдӕг тыхсын райдыдтой ууыл, ӕмӕ мын ацы аразгӕ зонд чи у, роботтӕ, машинӕтӕ ӕгӕр зондджын кӕнын райдыдтой, ӕмӕ адӕймагыл сӕ бон фӕтых уӕвын у. Ӕмӕ ды афтӕ зӕгъыс, ын адӕймагӕй куыд, ын адӕймагӕй никуыд. Уыйбӕрц бартӕ сын лӕвӕрд куы рцӕуа, тынг дзӕбӕхдӕр ма аиуварс кӕндзысты адӕймаджы. Ныр уӕддӕр уыцы роботмӕ дӕр кӕсын нӕ хъӕудзӕн. Куыд куыд Кӕсын дӕр хъӕудзӕн, арӕхсын дӕр хъӕудзӕн. Алцыдӕр дзы хъӕудзӕн, фӕлӕ адӕм у адӕм. Робот у робот. Кӕд саст бакӕндзӕн, кӕд истытӕ уыд дохтыр, кӕннод та техник ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ йӕ кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ адӕм бирӕ адӕмы архайын бирӕ вазыгджындӕр уымӕ гӕсгӕ. Уӕд рахизӕм адӕммӕ. Ахсджиаг у, цӕмӕй адӕймаг адӕймагыл тыхса, дохтыр рынчыныл. Ӕви хъуамӕ уазал зонд уа, куыд фӕзӕгъынц? На, уазал дон ма хъуамӕ уа. Ӕвзӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ алы пациент дохтырмӕ куы рбацӕуы, уӕд ма йӕ радзурой йӕ низы тыххӕй, йе йӕ царды низтӕ дзы цы и, уымӕн дӕр радзуры. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма алы дохтыр дӕр хъӕуы райхъусын йӕ пациентыл. Уымӕн ӕмӕ раст диагноз хъуамӕ бавӕра, раст лечение дӕр уымӕн хъуамӕ бакӕна, ӕмӕ пациент дӕр хъусын дӕр хъӕуы фыццаджыдӕр. Ӕмӕ уымӕн зӕрдӕ Зӕрдӕ йын бавӕрын хъӕуы. Зӕрдӕ йын бавӕрын хъӕуы. Ну, дохтыр сусӕгдзинӕдтӕ зонынц. Йӕ сӕ практикӕйы куыд пайда кӕндзыстут, уый, ӕвӕццӕгӕн, рынчынтӕ хъуамӕ зӕгъой, нӕ? Фӕлӕ ма мӕ сфӕндид базонын сымахӕй, фӕсивӕд. Ер стут педиатр уӕ чи уыди? Ды, Георги, ды педиатртӕ, сымах та ахуыр кӕнут дзӕбӕхгӕнӕн факультеты. Ер афтӕ зӕгъут, нӕ медицинӕ тынг размӕдзыд у, уӕртӕ рынчындоны дӕр хорз хабӕрттӕй, фӕлӕ иугӕр уыцы фӕндагыл ацӕудзыстут ӕмӕ уыцы дӕсныйад дӕр равзӕрстат, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕахъуыдыгӕнгӕ нӕ уыдыстут ӕмӕ ма уӕддӕр эх, Ирыстоны мӕнӕ ёй хорз куы уаид ӕмӕ ма, зӕгъӕм, педиатрияйы сывӕллӕтты рынчын кӕныны хъуыддаджы мӕнӕ ёй куы фӕхорз кӕниккам ӕмӕ нӕм ёй куы фӕзынид, уӕд ёй цымӕ цытӕ уаиккой ӕмӕ ма ды цы фӕдзӕбӕх кӕнис ӕмӕ хуыздӕр цӕуыл бакусис, цӕмӕй сывӕллӕтты дзӕбӕх кӕныны хъуыддаг ӕнцондӕрӕй ӕмӕ лӕгъздӕрӕй цӕуа, уый тыххӕй. Афтӕ дӕхицӕн ӕвӕццӕгӕн ахъуыдытӕ кӕныс. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы дӕсныйадӕн дӕр ну, хорз, хорз цӕуы, фӕлӕ, фӕлӕ ӕр ӕз равзарин зӕрдӕ, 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 зӕрдӕнизтӕ чи рынчын дзӕбӕх кӕны, ахӕм дӕсныйад. Тыххӕй ма Фӕлӕ сывӕллӕтты зӕрдӕйы низтӕ чи дзӕбӕх кӕна? Ма Ну, мама уый кӕсы вазыгджын фӕлдыстад. Ма йыл кусдзынӕн. Нӕ йӕ зонын, сымахмӕ уыйбӕрц зонындзинӕдтӕ ӕмӕ бацӕуӕнтӕ ис, цӕмӕй йӕ зӕгъат нӕ республикӕйы, зӕгъӕм, сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ низтӕ дзӕбӕх кӕныны ӕмвӕзад хорз къӕпхӕныл ӕвӕрд у. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй. Нӕу? Нӕу. Бакусинӕгтӕ ма йыл бирӕ и? Не, хорз у. Уый афтӕ цӕмӕ зӕгъыс, цӕмӕй дӕм академимӕ фӕхыл кӕной тыххӕй? Ну, уыйбӕрц, куыд ӕй зӕгъон, уыйбӕрц дохтыр, дохтыр нӕ дӕн, нӕ дӕн, мӕ бон ницы у. А, уыйбӕрц нӕ зондзинӕдтӕ дӕм нӕма Уый мӕ бар нӕу. Уый о, фӕлӕ ӕртыккӕгӕм курсы студенттӕ сты. Ныридӕгӕн нӕ ӕртыккӕгӕм курсмӕ уыцы хабӕрттӕ хъуамӕ хъуыды дӕр кӕнат. Зӕгъӕм, сымах уӕ дӕсныйады цавӕрдӕр бӕллиц уӕм ис? Аслан йӕ сӕр разыйы тылд кӕны. Цалынмӕ Заирӕ хъуыды кӕны, уӕдмӕ Аслан зӕгъдзӕни. О, уӕдӕ ис бӕллиц, алы адӕймагӕн ис бӕллицтӕ. Мӕнмӕ фӕнды руайӕн дзӕбӕх дохтыр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фыццаджыдӕр хорз ортопед, дыккаджы та дзӕбӕх пластический хирург, ӕртыккаджы та дзӕбӕх микрохирург. Уымӕн ӕмӕ микрохирургийӕ нӕ Цӕгат Ирыстоныл бирӕ дохтыртӕ дзы нал ис, бирӕ хирургтӕ дӕр нал ис, уымӕн ӕмӕ бирӕ ног технологитӕ аразын уымӕн хъӕуы. Уый тынг хорз ӕмӕ вазыгджын ныхас у, уыцы сфӕлдыстад нӕ Ирыстоныл дзӕбӕх кӕнын. Ортопедия та уый дӕсӕм къласы мӕ зӕрдӕйыл руади, мӕ ерынмӕ мӕнӕн фӕнды руайын дзӕбӕх ортопед. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Кудзаты Хъазбеджы уӕвгӕйӕ. Фӕлӕ уый хуызӕн? Уымӕн хуызӕн пластический хирург, ортопед ӕмӕ микрохирург. Искуы архайдтай ды, зӕгъӕм, куыд практикӕ дын ахӕм гӕнӕнтӕ ис, зӕгъӕм? О, мӕнӕ фӕстаг... Иууылдӕр уыдыстут уым, нӕ? Нӕ. Дыууӕ, дыууӕ. Мӕнӕ... Йӕхӕдӕг? О, мӕнӕ уыцы практикӕйы Хъазбеджы уыдтӕн, мӕ иумӕ операци кодтон, кодтам ӕртӕ ӕви дыууӕ операци мах кодтам. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг бацыдис ацы процесс. Мӕ дзы мӕ мӕ фӕнды руайын ахӕм дохтыр дӕ бӕрзонд дохтыр, нырыккон дохтыр. Ӕртӕ афтӕ загътай, ӕмӕ хирургтӕ ам бирӕ нал сты. Хорз дохтыртӕ сфесты. Микрохирургтӕ. Микрохирургтӕ. Микрохирургтӕ, о. Уый мӕнӕ сӕрызондимӕ сӕрызонд Микрохирургтӕ мӕнӕ сӕ судтӕ чи баиу кӕны. Тугдадзинтӕ, о. О, нервтӕ, цӕстытӕ дӕр, ахӕмтӕ. Уымӕн ӕмӕ уыцы ног технологитӕ микрохирургияты цы аразынц, уый тынг кӕй зӕгъын, куыд ма зӕгъон. Лыстӕг куыст у? Лыстӕг ӕмӕ хцайы хца тыххӕй тынг зын у, уымӕн ӕмӕ республикӕйы бюджет. Ӕвӕццӕгӕн мӕ цы фӕхъӕуы ацӕуын Уӕрӕсемӕ, кӕнӕд иннӕ бӕстӕмӕ искуыдӕм. Уӕрӕсемӕ, иннӕ бӕстӕ, кӕм дзы ис ацы аппараттӕ? Уымӕн ӕмӕ ам нӕ фаг кӕны. Ома зынаргъ медицинон лӕггад у, ӕмӕ йыл Ирыстоны не ххӕссынц? Нал дзы хӕссынц. О, уый тынг зынаргъ сты аппараттӕ, ацы аппараттӕ. Зӕгъӕм, иу 100 миллионы рублей. О, ма фӕлӕ ацы операцитӕ тынг фӕсабыр кӕнынц операционный процессы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ операцийӕ дыл тынг хорз суайы, сабыр дыл суайы, пластический хирургтӕ цы дзы кӕнынц, уымӕн дӕр хорз у. Архайы микрохирургический техникӕйы. Ну, Люда, фӕндыди ма фӕрсын, зӕгъгӕ, мӕнӕ амалхъомдзинады фӕрцы цы зонддзинӕдты базыдтай, уыдзӕн дын фадат аппарат, фӕлӕ куы базыдтон, цас кӕны, цас азы хъӕуы, нӕ, цӕмӕй уыцы аппаратмӕ фӕхӕстӕгдӕр Кӕд амалхъомдзинадмӕ дӕр уый тыххӕй цӕуынц. Науи та, Алина, ӕмбарӕм, ӕнӕ студенттӕ сты, фӕлӕ семӕ ныхас кӕнӕм раст цыма мӕнӕ уже профессионалон дохтыртӕ сты. Ӕвӕццӕгӕн, цӕттӕдзинад хорз ӕмвӕзадыл уый, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй у. Фӕлӕ иугӕр сымах дзурут цавӕрдӕр иртӕстытыл наукӕйыл, уӕд ма зӕгъут, наукӕйы фӕндагыл исчи рлӕууыди сымахӕй? Ӕз. Ага. О, наукӕ уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис йе фыццаг курсы ахуырдзау куы уыдтӕн, уӕд ма нӕхи академийы ис бирӕ профессортӕ, доценттӕ, наукӕйы кандидаттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ, тынг бирӕ Ирыстоныл алы адӕмы, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы зоны, мӕнӕ Вадим Борисович Брин кӕннод та Замира Тутурбековна Астахова, уый тынг вазыгджын адӕмы наукӕйы сты, мӕнӕ нӕхи академийы кафедра нормальной физиологии человека Фӕндзай азы, фӕндзай азы архай кӕны наукӕйы. Ма бирӕ цыдӕртӕ дзы хорз бакодтой медицинӕйы темӕтыл. Фӕлӕ, Аслан, иннӕтӕм не вналӕм. Дӕхи кой ракӕ. Ды наукӕйы цавӕр куыст кӕныс, мӕ цавӕр иртӕстытӕм дӕ зӕрдӕ хсайы? Мӕнӕ фӕстаг дыууӕ ӕви ӕртӕ работӕйы дзы ныффыстон. Куысты, нӕ? Куысты, о, мах архайдтам мӕнӕ коллаген, коллагены темӕтыл у, ӕндӕр сӕ темӕ у цифровизация в медицине у, уый дӕр вазыгджын ныхас у. Современные технологитыл. Абон цӕуыл ныхас кӕнӕм? Уымӕн дӕр фыст сты уыцы работӕтӕ, ӕндӕртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нырма бирӕ ногдзинӕдтӕ ма ды ма базондзынӕ ӕмӕ уыйбӕрц наукӕмӕ дӕр йӕ цӕст дары, уӕдӕ микро куыд хуынди, хирургия дӕр хуынды. Фӕлӕ мӕнӕ зӕгъын, Заирӕйы куы афӕрсин, цымӕ сылгоймагӕн зындӕр у дохтыр уӕвын, куыд дӕм кӕсы? Нӕ? Нӕ, ей. Ну, Дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ Асланмӕ байхъуыстам, Хъазыбеджы кой скодта, ды та, зӕгъӕм, куыд кумир фӕзӕгъынц, нӕ? Ӕрвӕццӕгӕн мӕ сымахӕн дӕр Ӕз мӕхуӕдӕг адтӕн практике, мӕнӕн нӕхе поликлинике, нӕхе больниче. Согмай оми ба Дзахов Владимир Русланович, хирург. Ма ой хӕццӕ адтӕн операцити, кӕддӕр ассистировать кодтон. Ма мин, ну, Нурбал е вӕджимӕ кумир. Сылгоймаг лӕмӕгъ зӕрдӕ дӕр нӕу куыдтӕм кӕсы. Зындӕр ын нӕу. Фӕлмӕн зӕрдӕ. Фӕлмӕн зӕрдӕ. Фӕлмӕн зӕрдӕ у. Фӕлмӕн зӕрдӕ, фӕлӕ сылгоймагӕн фӕлӕ сылгоймаг у сылгоймаг. Сылгоймаджы хуыздӕр адӕмӕн ничи ракӕсдзӕн хуыздӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ома, рынчынмӕ сылгоймагӕй хуыздӕр ничи ракӕсдзӕн. Федтай, цы хабӕрттӕ базыдтам ныртӕккӕ? Мӕн ма мӕ фӕндыд йӕ афӕрсын, цымӕ мӕнӕ наукон куысты тыххӕй загътай, мӕ наукӕ та куыд кӕсы, нейросеттӕ кӕй сты, нӕ? Уыдон цымӕ сфидауиккой, мӕ исты хуызы баст уаиккой дохтыры дӕсныйадимӕ? На-а. Ныртӕккӕ сӕ бирӕ чидӕртӕ пайда кӕны. О, да. Иу хатт дӕр нал спайда кодтон. Зонгӕ дӕр нал зонын, цы у нейросеттӕ. Нал зонын. Мӕхи фысгӕ кодтон мӕнӕ нӕхи руководителетӕн, научный руководителей кӕй хонӕм мах, ма уымӕй дзы фысгӕ кодтам уыцы работӕтӕ, эксперименттӕ дӕр мах вӕрдзыстӕм о мыстытыл. Куыд вӕййы афтӕ. Георгий, зӕгъ ма нын, дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ Сымах номӕй медицинӕмӕ цӕмӕй бацӕуай, уый тыххӕй дӕ зӕрдӕйы хъуамӕ цы уа? Медицинӕ уый фыццаджыдӕр хъуамӕ ну, дӕ зӕрдӕйы уа, ома медицинӕмӕ куы цӕуай, куы дӕ фӕнда, уӕд хъуамӕ ӕмбарай, зонай, цы уыдзынӕ, куыд уыдзынӕ, ома ӕмбаргӕ хъуамӕ ахуыр кӕндзынӕ, иу кӕндзынӕ, ома уый Бирӕ тыхтӕ бахъӕудзӕн. Цы ахсджиагдӕр у дӕ дӕсныйады фӕрцы ӕхца бакусын ӕви адӕймаджы сдзӕбӕх кӕнын? Адӕймаджы сдзӕбӕх кӕнын. Мӕ хуызӕн дӕ хъуамӕ куыд загътаиккат, нӕ? Адӕймаджы, адӕймаджы. Дӕр. Емо дӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ӕмӕ уыцы хъуыддаг сымахӕн уыдзӕни, мӕнӕ уӕ размӕ чи кӕндзӕн, мӕ уын уӕ фӕндаг рухс чи кӕндзӕн, гье уыцы хъуыды. Стӕй сӕ хъуыдытӕ куы нӕ аивой. Адӕймаджы дзӕбӕх кӕнын. О, Афтӕ уӕд. Ӕнӕмӕнгӕй. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, йе уый тыххӕй. О, къух бирӕ ӕнтыстытӕ бафтыд. Мах та Алина дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Гер куыд хъуыды кӕнын зоныс, нырыккон техникӕйы ахадындзинад пайда у канд сабыр царды нӕ, фӕлӕ хъыгагӕн быцӕуты рӕстӕг дӕр. Ӕнӕхъӕн дунейы хӕст сси нырыккон технологиты хӕст, адӕймаг кӕм нӕ хъӕуы, ахӕм дронтӕй. Ныртӕккӕ парахатӕй пайда кӕнынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы куыд Уӕрӕсе, афтӕ Украинӕйы рдыгӕй дӕр. Ахӕм ӕфсӕддон технологиты тыххӕй йе нӕниздзинад фӕцудыдта не мзӕххон лӕппуйӕн. 2002 дыккӕгӕм азы ирыстойнаг Текъойты Станислав Украинӕмӕ ацыд ӕнӕххӕст мобилизацийы рӕстӕг. Ӕрыгон нӕлгоймаг ныртӕккӕ хӕдзары ис. Йемӕ фембӕлд не мкусӕг Тотраты Хасан. Ирон адӕмӕн хъӕбатырдзинад сӕ туджы ис. Уый тыххӕй иумӕ дыууӕ хатты нӕ фехъуыстам. Хиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ, нӕмгуытӕй нӕ тӕрсгӕйӕ ирон лӕг кӕддӕриддӕр зыдта зынаджы ныхмӕ ӕрлӕууын ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы раз ӕфсӕддон хӕс сӕххӕст кӕнын. Ныртӕккӕ уыцы ӕвзарӕн цӕуынц нырыккон Ирыстоны хъӕбултӕ. Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕ ӕрыздӕхт не мзӕххон Текъойты Станислав. СВО-мӕ та ацыдтӕн ӕз, повесткӕ мӕм ӕрбацыдис, мӕнӕ фыццаг мобилизаци куы уыдис, уӕд 24 сентябры 22 годы. Уыцы хатт ӕфсӕддон къордыл польшӕйаг нӕмыг сӕмбӕлыд. Уымӕн та йӕ конд афтӕ, ӕмӕ йӕ нӕ фехъусӕн нӕ вӕййы. Станислав уыд бӕласы был лӕууыд, ӕмӕ нӕмыг къалиуыл суади. Афтӕмӕй гыпгӕнгӕ ныццыдис. Мастыл хъӕдыл сӕмбӕлди стыр схъис ӕмӕ тонгӕ ныццыди хуылфыдзаумӕтты. Текъойы фырт куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ном операцимӕ ӕрсидты номхыгъды куы федта, уӕд дызӕрдыг дӕр нӕ фӕкодта, зыдта йӕ, ацӕудзӕн. Ныццыдтӕн нӕ районный главамӕ ӕмӕ уым уыдысты нӕ повесткӕтӕ. Ме райстон, Рдоммӕ ныццыдтӕн, мӕ дыккаг бон уже сборты ацыдыстӕм. Ӕртӕ боны фӕстӕ уже хӕсты уыдтӕн. Хӕсты быдыры адӕймаджы тас дӕр бацӕуын диссагӕй ницы ис. Уыцы рӕстӕг адӕймаджы сӕры алыхуызон хъуыдытӕ февзӕры. Фыццаджыдӕр ахъуыды кӕны, зынаргъ ын чи у, уыцы адӕмыл, стӕй йӕ къухы цы хъуыддӕгтӕ нӕ бафтыдысты, уыдоныл. Тас алкӕмӕ дӕр ис, фӕлӕ тас йӕ фылдӕр куыд уыди, ӕнӕиу куы фехъуыстам, разӕй скоплениимӕ тӕккӕ прорывы цӕуынц, уыцы рӕстӕг-иу лӕг гыццыл цӕуылдӕрты хъуыды кодта. Фӕлӕ уже куы стох стӕм, уӕд уыцы хъуыдытӕ фӕцыдӕр вӕййынц. Дӕ фарсмӕ чи уыдоны, куыд дӕ бон у, афтӕ хъахъхъӕныс, кӕрӕдзийы хъахъхъӕныс. Хӕсты быдыры адӕм кӕрӕдзийы хуыздӕр базонынц, свӕййынц ӕрдхӕрдтӕ. Се мбалдзинад ӕнӕхъӕн царды дӕргъы ахӕссынц. Нӕ хъайтары ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕсты лӕппутӕ кӕрӕдзийӕн ныфс сты. Иу ирон иннӕ ироныл куы сӕмбӕлы, уӕд та сын бынтон ӕхсызгон вӕййы. Ацы ныхас куы ӕрхъуыды кӕнӕм, уӕд рухсаг уӕд Толик Змейкӕйы хъӕу цардис. Мӕ уд кӕмӕ фӕцӕф кодтой, уый хъӕбысы хуыссыдтӕн, цалынмӕ мӕ нӕ раластой, уӕдмӕты мӕ арӕх ӕрхъуыды кӕнын. Сӕрмагонд операцийы кӕрон дӕр иу ахӕм ӕрцӕудзӕн. Ӕмӕ уӕд ахсджиаг уыдзӕн, цӕмӕй ӕфсӕддонтӕн ӕнцондӕр уа сабырдзинады цардмӕ раздӕхын, фӕллой кӕнын, сӕ бинонтӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕн пайда хӕссын. Къутӕрты Айдӕ Цорӕты Ангелинӕ Тотраты Хасан, Сугъараты Сӕрмӕт, Уалыты Давид сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕны мах нӕ программӕ йӕ рӕстӕгыл. Алина, ды искуы фехъуыстай ӕмӕ раздӕры адӕмтӕй кӕцыдӕртӕ се нӕниз дӕндӕгтӕ ппӕрстой уый? Фӕлӕ ма ӕцӕг зӕгъыс, цымӕ уыцы фыдмитӕ цӕмӕн кодтой, кӕд-иу сӕ ӕфхӕргӕ афтӕ кодтой цавӕрдӕр хъуыддӕгты тыххӕй, нӕ? Уыцы фарста ахуыргӕндтӕ бирӕ рӕстӕг иртӕстой ӕмӕ йын йӕ аххосаг ссардтой Тайваня. Фӕлӕ ма ӕмӕ цы раиртӕстой уӕддӕр? Хъуыддаг та ӕфхӕрынимӕ, куыд зӕгъыс, афтӕ стӕй дӕндӕгтӕ дзӕбӕх кӕнынимӕ баст нӕ уыд, фӕлӕ культурӕимӕ. Археологтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй дӕндӕгтӕ ласыны ӕгъдау парахат уыди ӕнӕхъӕн Азийы дӕр ӕмӕ йӕ ӕххӕст кодтой 4800-ӕм азты. Тайвань, Полинезийы хай ӕмӕ Азийы хуссар-скӕсӕнырдыгӕй Ацы хъуыддагыл хӕст уыдысты дзӕвгар ӕнусы. Культурон тӕваг ын кӕй ис, уымӕн ног ӕвдисӕнтӕ ссардтой 205 ингӕны сӕры кӕхцытӕ сбӕрӕггӕнгӕйӕ. Ноджы ма дзы раиртӕстой алин ахӕм хъуыддаг дӕр, ӕмӕ дӕндӕгтӕ ӕнӕ анестезийӕ ластой махау. Ой, мӕнӕ цы дзурыс, Люда, тынг фидар уыдысты, ӕвӕдза. Бирӕ иртӕстыты фӕстӕ ахуыргӕндтӕ ӕрцыдысты ахӕм хатдзӕгмӕ, ӕмӕ ӕнӕниз дӕндӕгтӕ ласыны хъуыддаг дзурӕг уыди адӕймагӕн йӕ социалон статусыл. Ома дыл кӕд дӕндаг нӕй, уӕд дӕ хъаруджын. Уымӕн ӕмӕ рыстӕн ныппыхсын у хъӕбатырдзинады бӕрӕггӕнӕн. Стӕй уӕды рӕстӕджы азиӕгтӕм аивдзинадыл нымад уыдис урс дӕндӕгты рӕнхъы зыхъхъыр ӕмӕ цъас куы зындаид, уӕд. Уӕды дӕндӕгты ласджытӕм уыди сӕхи хостӕ. Цӕмӕй туг бауромой ӕмӕ буары алы низтӕ ма ацӕуой, уый тыххӕй та-иу дӕндаджы хуынчъы фӕнык нывӕрдтой. Стӕй ма зӕгъынц, дзыхы дӕндаг кӕй нӕй, уымӕй сӕхи хызтой нуӕртты цавӕрдӕр низӕй. Мӕнӕ цы нӕ диссаг фехъусдзынӕ, ӕвӕдза. Афтӕ усагӕй дӕр. Уӕдӕ ныр та ӕндӕр хӕзнатӕм рахизӕм. Уыдон та ссардтой Цӕгат Ирыстоны археологтӕ Мамысонгомы. Туристон комплекс Мамысон кӕм уыдзӕн, уым ныртӕккӕ цӕуынц археологон куыстытӕ. Рагон дзаумӕттӕ ӕмӕ дзы раздӕры цардӕвдисӕнтӕ агурынц Дзӕуджыхъӕуы наукон центры скифаг-алайнаг иртӕстыты центры специалисттӕ. Сыджыты арфӕй цы ракъахтой ӕмӕ цӕуыл дзурӕг сты рагон дзаумӕттӕ, уый тыххӕй та сӕм йӕ рӕстӕгыл арӕзт не мкусӕг Къутӕрты Аидӕ цӕмӕй хабӕрттӕ базона. Цы дзы федта, уый та махӕн радзырдта. Мамысонгом. Ӕрдзы хъӕбысы фидӕны цы туристон комплекс фӕзындзӕн, уым суанг 2019 азӕй нырмӕ цӕуынц археологон куыстытӕ. Фӕстаг дыууӕ мӕй та дзы уӕлдай биноныг куыст кӕнынц. Сӕ сӕргъы лӕууы Дзӕуджыхъӕуы наукон центры хистӕр кусӕг, историон наукӕты кандидат Чысиаты Хасан. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй ам алы бон дӕр вӕййынц, боныхъӕд сӕм ма бахъыгдарӕд ӕндӕр. Афтӕ разынди ӕмӕ ам рабӕрӕг сты рагон ингӕнтӕ. Рагон уӕлмӕрдзы разынди, чи дзы царди, цы ам Камскойы хъӕуы цы бинонтӕ дзы цардысты, сӕ фыдӕлтӕ фыдӕлтӕй ам фӕцардысты ӕмӕ, дам, зӕххы бын дзы ахӕм рагон уӕлмӕрдтӕ ис, уый, дам, махӕй ничи зыдта. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ рабӕрӕг сты, уӕд сӕ закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ археологтӕ ракъахой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бӕлвырд, семӕ цы дзаумӕттӕ, уыдон музеймӕ бахӕссой. 2019 азы Мамысоны туристон комплекс аразынвӕнд куы скодтой, уӕд дзы иу ран аразджытӕ цымыдисаг ӕмӕ ӕнахуыр дзаумӕттӕ скъахтой. Фӕдзырдтой археологтӕм. Уӕдӕй абонмӕ ам цӕуынц историон хӕзнаты хъахъхъӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн куыстытӕ. Фыццаг дзы ссардтой рагон зынаргъ дзаумӕттӕ, брондзӕгънӕджытӕ, авгӕй конд фӕрдгуытӕ, къухдарӕнтӕ ӕмӕ хъусцӕджытӕ, чысыл фӕстӕдӕр та адӕймаджы ингӕнтӕ. Алы ингӕныл дӕр йӕхи номер, нӕ? Р-35, там 36. Кӕцыдӕр ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ археологтӕ цы дзаумӕттӕ ссардтой, уыдон ирон адӕммӕ ницы бар дарынц. Фӕлӕ экспедицийы разамонӕг Чысиаты Хасаны ныхӕстӕм гӕсгӕ ингӕнтӕ хауынц астӕуккаг ӕнусы райдайӕнмӕ ӕмӕ дзурӕг сты. ирон адӕмы цардыуагыл. Сӕ фылдӕр ластысты, афтӕ сӕ схонӕн ис, импортный дзаумӕттӕ. Мӕнмӕ мах ӕртӕккӕ лӕууӕм Мамысоны ӕфцӕгмӕ хӕстӕг. Мамысоны ӕфцӕгыл та рагӕй Ирымӕ дӕр цыди тынг бирӕ адӕм Сау денджызмӕ. Мӕ уым Сау денджызы римаг, византийнаг горӕттӕ дзы уыдис. Мӕ уым ӕлхӕдтой рӕсугъд фӕрдгуытӕ. Нӕ уӕд ӕндӕр исты ахӕм пайдайаг, цы сӕ хъуыди, ахӕм пайдайаг дзаумӕттӕ. Мӕ-иу сӕ мах дӕр ӕм ссарӕм. Кӕцыдӕр дзаумӕттыл цӕуы иу миназӕй фылдӕр. Ингӕнтыл дӕр афтӕ, сты къӕйдурӕй конд. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уӕды рӕстӕджы марды ныгӕнгӕйӕ къӕйдуры сӕрыл чысыл арт акодтой. Цы амоны уыцы гъдау, уый зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ йӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕххӕст кодтой. Уӕвгӕ та дзы куыстыты рӕстӕг бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ рцыд, зӕгъы Чысиаты Хасан. Ирон адӕм дих кӕнынц цалдӕр антропологон ну, хайӕдтӕ, гыццыл ивддзинӕдтӕ дзы цӕуынц. Ӕмӕ дзы мӕнӕ цы бинонтӕ цардысты, иу хатт дзы сӕ зӕронд лӕг ахӕм диссаджы хабар дӕр ма дзы уыдис раскопкӕты мидӕг. Мӕ касти, мах куыд кусӕм, ӕрбахӕстӕг кодта, афтӕ лӕууыди хӕстӕг касти. Ӕмӕ дзы иу, иуӕн йӕ сӕры къуыдыр куыд лӕппутӕ куыд сотрудниктӕ куыд ссыгъдӕг кодтой, уӕд нырма ӕнӕхъӕн вӕййы. Цалынмӕ нӕм бахуысса, уӕд уже ныккӕлы. Мӕ йӕм касти ӕмӕ ай дам мӕнӕ ӕз куы дӕн. Ахӕм тынг йӕ цӕсгом, йӕ сӕры конд афтӕ тынг йӕ хуызӕн уыдис мӕ азгъордта ӕмӕ фотоаппарат ӕрбахаста, зӕронд лӕг. Ӕз дам ӕй ме фсымӕрӕн арвитдзӕн кӕмдӕр Новосибирскы ис. Мах дӕр сӕ кастыстӕм, мӕнӕ фарон антрополог дӕр уыдис, дыккаг аз кусӕм ам. Мӕ уый дӕр загъта, сӕ антропологи бынтондӕр у мӕнӕ туаллаг адӕм куыд вӕййынц. Ну, ирон адӕм фылдӕр та мӕнӕ туаллаг, туаллӕгтӕ. Цопанты Бузи кӕд йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ археолог нӕу, уӕддӕр кусы экспедицийы архайджытимӕ. Уарзы цымыдисаг ӕрмӕджытӕм кӕсын, йӕ зӕрдӕ фӕагуры ногдзинӕдтӕ. 2000 ӕвдӕм азӕй рынмӕ уӕд базонгӕ стӕм Хасанимӕ. Мӕм загъта, кӕд дӕ фӕнды, уӕд нӕм иу фӕкӕс. Мӕ сӕ мӕнӕ машинӕйы машинӕй сӕм фӕкӕсын, ласын сӕ, сӕ бахъӕуы сын ӕрбаласын исты, семӕ дӕр кусын. Ну, зӕрдӕмӕ цӕуы дӕ, дӕ фыдӕлтӕ кӕм цардысты, куыд цардысты, уый куы базонай, уӕд зондзинад зӕр кӕд уыди. Цас фылдӕр базонай дӕ фыдӕлтӕй, хуыздӕр. Дӕ кӕстӕртӕн дӕр сӕ радзурдзынӕ, зӕгъдзынӕ сӕ. Археологтӕ нын радзырдтой кувӕндоны тыххӕй дӕр. Уый ис, ингӕнтӕ кӕм ссардтой, уый раз. Йӕ равзӕрд цӕимӕ баст у, уый нырма зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ кӕд кувӕндонмӕ ввахс адӕмы ныгӕдтой, уӕд, чи зоны, ӕмӕ йӕ равзӕрд баст у чырыстон динимӕ. Археологты куыстытӕ кӕронмӕ куы ахӕццӕ уой, уӕд ӕппӕт дзаумӕттӕ дӕр арвитдзысты музейтӕм. Ингӕнты цы стӕгдартӕ ссардтой, уыдон та ӕндӕр ран баныгӕндзысты, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Къутӕрты Айда Алена Чепкова Уалыты Давид сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Люда, ныр та историйӕ нырыккон цардмӕ раздӕхӕм. Студентон бинонты статус хъуамӕ фидаргонд ӕрцӕуа федералон ӕмвӕзады. Люда, о, афтӕ у хъуыддаг. Ахӕм закъоны проект ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ. Фидаргонд куы ӕрцӕуа, уӕд фӕпайда уыдзӕн ӕрыгон бинонтӕн. Уыцы хъуыддаг та хорзырдӕм фӕзындзӕн нӕ бӕстӕйы демографийыл, ахӕм уыди закъонӕвӕрджыты хъуыды. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ проектыл проекты сӕрыл рахӕцыди Уӕрӕсейы юстицийы министрад. Депутаттӕ та сӕ хъуыды бахастой, студенттӕн цы ног ӕмдзӕрӕнтӕ амайдзысты, уым рагацау студентон бинонтӕн сӕрмагонд агъуыстытӕ куыд амайой, уый тыххӕй. Ацы хъуыддаг куыд фӕзындзӕн ӕрыгӕттыл ӕмӕ бинонтӕ скӕнынӕй йӕхи чи урӕдта, уыдонӕн сӕ гӕнӕнтӕ цас фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты, ууыл ныхас кӕнӕм нӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламенты сӕрдар Аслӕмырзаты Азӕмӕтимӕ. Де зӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Азӕмӕт хуымӕтӕджы дӕ не рбахуыдтам. Иуӕй дӕ фӕсивӕды фарстатӕ хорз чи зоны ӕмӕ сыл чи кусы, нӕ зӕрдӕ ууыл дарӕм, хе уыдонӕй иу. Иннӕмӕй та Здоровый жон. Иннӕмӕй та ды дӕр афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ студентон бинонтӕм хаус. Раст зонӕм хабӕрттӕ? Бинонтӕ скодтай кӕцы курсы, афтӕ зӕгъӕм? Фыццаг курсы уыдтӕн магистратурӕйы. Раст, раст, раст зӕгъгӕйӕ, тынг зын уавӕры уыдтӕн. Мӕ фыд мын дзырдта, рӕвдздӕр бакой кӕ. Дӕ хистӕртӕ дӕ сразӕнгард кодтой? Мӕ мад мӕм дзырдта, кусын уал райдай, дӕ къӕхтыл слӕу, мӕ уӕд бакой кӕндзынӕ уыцы хабарыл. Фӕлӕ нӕ папа мӕ фыд ӕрбадын кодта ӕмӕ, дам, хабар скӕнут тагъддӕр. Цӕмӕ батагъд кодта? Ну, афтӕ фӕндыди. Йӕхӕдӕг дӕр, куыдӕй зӕгъон растдӕр, ме мгарӕй уже мӕ мадимӕ фембӕлдысты. Фембӕлдысты ӕмӕ уый тыххӕй тагъд кодта. Ну и зындзинӕдтӕ дӕр ма загътай ӕмӕ ма цавӕр зындзинад уыди? Зындзинад уыди мӕ сӕры, куы афтӕ куы растӕй куы зӕгъон. Кусын, кусын ӕрмӕст йӕ райдыдтон, мӕ уый тыххӕй тӕрсгӕ дӕр кодтон, куыд растӕй куы зӕгъӕм, афтӕ. Мӕ мад дӕр мын дзырдта, дӕ дӕ бинойнагӕн дӕ бон носки дӕр балхӕн куы нӕ уа, уӕд дам куыд цӕрдзыстут. Мӕ уый тыххӕй мӕ зӕрдӕмӕ хастон, мӕ зӕгъын, фылдӕр, фылдӕр кусон, хуыздӕр кусон, мӕ къӕхтыл слӕууон, мӕ уӕд уже бакой кӕндзыстӕм уыцы ныхасыл дӕр. Мӕ уый раст хъуыды у, нӕ хъуамӕ бӕрнон цӕстӕй кӕса. Ныртӕккӕ афтӕ ма рауайӕд мӕнӕ хылкъахӕм, нӕ? Фӕлӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, чи растдӕр рауади, уӕддӕр дӕ мад ӕви дӕ фыд? Растдӕр сӕ чи уыди? Афтӕ Рӕстӕг куыд равдыста, зӕгъгӕ, нӕ? О, нӕ, афтӕ, афтӕ лӕмбынӕгдӕр фарстатмӕ куы бакӕсай, уӕд мӕ мад дӕр уыди раст, мӕ фыд дӕр уыди раст. Мӕ мад раздзырдта, йе рдӕрӕй дзуры, йе рдӕр мын ӕххуыс кӕны. Мӕ къахыл хъуамӕ слӕууон, мӕ уӕд уже мӕ бинонты кой дӕр бакӕнон. Фӕлӕ мӕ фыд дӕр мын раздзырдта, хъуамӕ рӕвдздӕр райдайай. Раст Ӕмӕ дӕ къӕхтыл тагъддӕр слӕууай. Ну, о, афтӕ дӕр рауади, в принципе. Уырыссагау куы зӕгъон, ответственность появилась, ма рӕвдздӕр кусын байдыдтон. Ну, дӕ федтай нӕ уайы хыл ракъахын. Нӕ, мӕ архайдгӕ дӕр нӕ кодтам, фӕлӕ нӕ уый. Нӕ уый та бафӕрсон дӕ куыд ӕрыгон бинонтӕ, нӕ, афтӕ дӕ бафӕрсон, цымӕ арӕх вӕййы афтӕ, афтӕ загътай, тӕрсгӕ кодтон, зӕгъгӕ, нӕ? Арӕх фехъусыс де мгӕрттӕй кӕнут кӕстӕртӕй, кӕстӕр чи у дӕуӕй, ома бӕргӕ мӕ фӕндид бинонтӕ скӕнын, фӕлӕ уавӕртӕй тӕрсын, бӕрнондзинадӕй тӕрсын, арӕх вӕййы афтӕ? Лӕмбынӕг куы фӕдзурӕм уыцы фарстатыл, уӕд, как говорится на русском, углубляемся в вопрос, ма уже хабӕрттӕм ӕркӕсӕм, ма фӕтӕрсынц куыст куыд ацӕудзӕн дарддӕр. Зӕгъ-ма, Азӕмӕт, ды уӕддӕр йе фӕсивӕдимӕ кусыс фылдӕр, семӕ ныхас кӕныс, ӕмбӕлыс ӕмӕ афтӕ дарддӕр, стӕй дӕ алыварс дӕр фӕсивӕди. Йе афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд цымӕ сӕ цал проценты фӕндид бахъуыддаг кӕнын, бинонтӕ скӕнын, фӕлӕ цавӕрдӕр уавӕртӕй ӕмӕ хъуыддӕгтӕй тӕрсынц? Афтӕ Йе зӕгъӕм, дӕс адӕймагӕй цал адӕймаджы нӕ бакӕниккой, уымӕн мӕ тӕрсгӕ кӕнынц? Нӕ бакӕниккой? Нӕ бакӕниккой, у. Фӕнды сӕ, фӕлӕ... Иу хсӕз адӕймаджы, думаю. Уӕддӕр... Ну, уый сӕ фылдӕр хай у. Ну, сӕ фылдӕр хай. Ну, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕ анализ нӕ кодтон, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ иу хсӕз адӕймаджы. Уый тыххӕй ӕмӕ фыццаджыдӕр фӕсивӕд куыд фенхъӕлынц. Хъуамӕ ӕхца ӕрӕмбырд кӕнон свадьбы чындзӕхсӕвыл. Уӕд хъуамӕ мӕ къӕхтыл слӕууон ӕмӕ хӕдзар, ну, хъуамӕ хӕдзар балхӕнон, кӕм цӕрон, бинонайгимӕ уый. Так сказать, основные вопросы. О, кӕм рӕдийынц ацы хъуыддаджы фӕсивӕд? Рӕдийгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ мӕ хистӕртӕ мын куыд загътой, ӕз мӕ хабар куыд кодтон, куы кодтон, уӕд исты къуылымпыдзинӕдтӕм куы уа, уӕд дӕм мах фӕкӕсдзыстӕм. Афтӕ рауади, гыццылӕй уырсагау зӕгъон, благодаря своим родителям мӕ хъуыддаг бакодтон, мӕм тынг фӕкастысты, мӕ дӕр мӕм кӕсынц. Абон дӕр ма дын ӕххуыс кӕнынц? Уӕдӕ, ну, можно, можно сказать, даже не финансово, фӕлӕ. Моралон ӕгъдауӕй Моралон ӕгъдауӕй, уӕдӕ. Людӕгер уыцы хъуыддагмӕ та цавӕр цӕстӕй хъӕуы кӕсын дӕумӕ гӕсгӕ, стӕй нӕ уазӕджы уый фӕрсын. Уӕддӕр Ирыстоны афтӕ нӕу мӕ хистӕртӕй тынг аразгӕ у цард, ома сӕ зондахастимӕ мах дӕр цӕрӕм, афтӕ дарддӕр ӕмӕ ӕгӕр нӕ вӕййы, зӕгъӕм, ӕрыгон бинонтӕ, ома ӕгӕр сӕ бон нӕ вӕййы сӕ цард куыд цӕмӕй рӕвдздӕр райдайой ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр сӕхӕдӕг цӕрынмӕ, афтӕ дарддӕр. Ома сыл ныййарджытӕ ӕгӕр нӕ аудынц, уый тыххӕй? Ома ӕгӕр ӕххуыс нӕ вӕййы ӕгӕр, дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, ӕххуыс ӕгӕр куыд вӕййы? Уӕддӕр афтӕ йӕм куы ркӕсӕм, уӕд. Зӕгъӕм, уый мӕнӕ Алинӕ раст зӕгъы, уый ирон ӕхсӕнады афтӕ у, ӕмӕ ныййарӕг хъуамӕ кӕронмӕ дӕр йӕ цотӕн ӕххуыс кӕна ӕмӕ сӕ размӕ кӕна. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ иннӕ адӕмыхӕттытӕм куы ркӕсӕм, зӕгъӕм, уырысы нӕ, 18 азы дыл сӕххӕсти, феддӕдуар дӕ кодтой, ӕмӕ ма дӕ цард дӕхӕдӕг араз. Мӕ уый иуӕй хорз у, Уымӕн ма адӕймаджы мӕнӕ доны куы баппарынц, мӕ ленк кӕнын куы нӕ фӕзоны, уӕд сахуыр вӕййы, цӕмӕй аирвӕза ӕмӕ фервӕза уый тыххӕй. Мӕ, мӕмӕ гӕсгӕ ацы царды йӕхӕдӕг дӕр сахуыр уыдзӕн ленк кӕнын. Ӕз, ну, мӕмӕ куы кӕсай, уӕд ӕз мӕ мадӕй мӕ бон нӕу ацӕуын. Ну, ердӕр ма мӕ мадимӕ цӕрӕм, мӕ бинойнаг, мӕ фырт, уже фырт дӕр мӕм ис, мӕ иул дӕр иумӕ цӕрӕм, бинонтӕй, мӕ уый тыххӕй Афтӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн, не зависит от того, я уйду отдельно жить, я могу жить вместе и все равно буду идти вперед. Уый уӕддӕр ирон адӕмы миниуӕг у ӕмӕ ныййарджытимӕ кӕй баззайынц цӕргӕ уый? Кӕд у, афтӕ куы ркӕсай, уӕд фӕлӕ ногӕй та мама куы ркӕсай, уӕд мӕ мады тынг уарзын, мӕ бон ацӕуын нӕу. Ага, ӕргом ныхас. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дзы кӕцыдӕр хъуыддаг уыдзӕн Людӕ уӕддӕр нӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕгӕр куы фӕхӕцынц, ома сӕ тыхтӕ нӕ бамбарынц, уӕд кӕстӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дзы уыцы хъуыддаг дӕр уыдзӕн. Ну, мах фӕсивӕд стӕм, ну, кӕд раст бамбӕрстон фарстат, уӕд куы ацӕуынц, ӕмӕ сын исты куы нӕ рауайы, уӕд цӕмӕй сӕм, так сказать, чтобы была возможность вернуться обратно. Поэтому Цавӕр кӕсуй мах бамбӕрстам. Куы нӕ рауайд ӕрбаздӕхдзысты фӕстӕмӕ, фӕлӕ дӕхи царды хынцфарстӕй фестӕм, ныртӕккӕ азӕмӕт нӕ рахизӕм уӕддӕр уыцы закъоны проектмӕ. Ӕмӕ иугӕр азӕмӕт фӕсивӕды хъуыддӕгтыл кусут, уыдоны фарстатӕ иртасут, уӕд ма зӕгъ, Ирӕ закъон уӕддӕр куы сфидар кӕной ӕмӕ студентон бинонтӕ уыцы статус фидаргонд куы рцӕуа, уыдонмӕ гӕсгӕ уый цы ратдзӕни ӕрыгон бинонтӕн, ерманы дӕ хуызӕн студентон бинонтӕн, цӕмӕй фӕхуыздӕр мӕ фенцондӕр уыдзӕни сӕ цард ӕмӕ куыд сахаддзӕни кӕй ӕрыгӕттыл, стӕй демографийы уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Уымӕн ӕмӕ уыцы закъон уый тыххӕй расидтысты фылдӕр, цӕмӕй демографийы уавӕр фӕхуыздӕр уа. Мӕмӕ гӕсгӕ паддзахад алы бон дӕр кусы, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, нӕ фӕсивӕдӕн ӕнцондӕр цӕрӕн уа ӕмӕ сӕ бон раздӕр раздӕр уа бинонтӕ скӕнын. Уый тыххӕй ацы закон дӕр ацы законыл кусынц, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ацы закон йӕ пайда скӕндзӕни. Ӕмӕ нӕ демографи фӕфылдӕр уыдзӕни, растдӕрӕй куыд зӕгъон, основная проблема, основная проблема на фӕсивӕдмӕ хауы именно кӕм цӕрой, кӕм цӕрой, Уый сын кӕй нӕ вӕййы? Ну, кӕм йӕ бинонтӕ кӕм скӕна, кӕм цӕра, уый сын нӕ вӕййы. Уый мӕмӕ гӕсгӕ ахсджиагдӕр фарста ахсджиагдӕр фарст уыдзӕни. Ӕмӕ нӕ уый закъоны проект уыцы хъуыддагмӕ ркӕсдзысты, нӕ? Уӕвгӕ бон загътам, цӕмӕй ӕмдзӕрӕнты дӕр ахӕм бынӕттӕ аразой ӕмӕ ӕрыгон бинонтӕн цӕрыны фадат куыд уа, ахӕмтӕ. Ну, уый ма дзы цымӕ цавӕр, зӕгъӕм, исты ма дзы бӕрӕг у, цавӕр ӕххуыс ма уыдзӕн? Нырма афтӕ бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ кусынц, куыд ӕй зӕгъон, молодежный парламент при Государственной Думе дӕр кусы уыцы фарстатыл. Фӕсивӕд архайынц, мӕмӕ гӕсгӕ. закон рацӕудзӕн, куыд зӕгъон, тынг пайдаджын закон. Пайда ӕрхӕсдзӕн. Зӕгъ-ма, Азӕмӕт, сымахӕн уӕ бон куыд ӕрыгон депутаттӕн, уӕ бон арвитын у Мӕскуыйы нӕ бӕстӕйы фӕсивӕдон парламентмӕ цавӕрдӕр хъуыды ӕмӕ курдиат, мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ уыцы закъон куы исой мӕ куы фидар кӕной, мӕ уӕ хорзӕхӕй мӕнӕ ацы хъуыддагмӕ дӕр ӕркӕсӕнт. Ис нӕм дыууӕ, кӕдӕй раздзурын уавӕры нӕ бон у бакусын нӕхи парламенты законыл. Мӕ уже парламентӕй арвитын Мӕскуымӕ. Ӕмӕ нӕ депутатты, молодежный парламенты депутаттӕ ис бадынц молодежный парламент при Государственной Думе. Сӕ бон у зӕгъын уым дӕр. Нӕ нӕ хъуыдытӕ, нӕ О, фӕндонтӕ. Нӕ фӕндонтӕ. Нӕ хъуыдытӕ, нӕ фӕндонтӕ афтӕ загъта Азӕмӕт ӕмӕ гъер ды куыд студентон бинонты уӕнг уӕнг ахсджиагдӕр афтӕ загътай ӕмӕ куы уаид цӕрӕнбынат, нӕ? Стӕй ма цы уаид ахсджиаг дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕй баххуыс кӕнын хъӕуы ахӕм бинонтӕн? Зӕгъӕм, зӕгъӕм, уӕд та афтӕ зӕгъӕм. Зӕгъӕм, ер дӕуӕй аразгӕ у, мӕнӕ ды депутаттӕ ӕмӕ ды рахӕссис ӕрыгон бинонтӕн баххуыс кӕнын, уӕд цавӕр закъон бахӕссис, ну, цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕнын, уый бамбӕрстам, нӕ, уый дӕм кӕсы ахсджиагдӕр, стӕй ма хъус цӕмӕ рдарис? Мага кӕд бакусиккам семейный ипотекӕйыл кӕд, цӕмӕй ахӕм фӕсивӕдӕн, именно студенттӕн ӕнцондӕр уа райсын уыцы ипотекӕ ӕмӕ йӕ процент къаддӕр куыд уа, уый бирӕ пайда уыдаид. Цӕгӕйдӕр афтӕ. Мамӕ гӕсгӕ афтӕ у. Мӕ бон нӕу бакусын сызмӕнтын уыцы хъуыддаджы тыххӕй. Сызмӕнтут. Змӕнтын цӕмӕ хъӕуы? Ома бакусын. Хъуамӕ ӕрбадӕм, бакусӕм, бамбарӕм, куыд кусын хъӕуы растдӕр уыцы ныхасыл. Хъуамӕтӕй куыстмӕ кӕд рахиздзыстӕм? Ну, Ома, хъуамӕ бакусӕм, хъуамӕ афтӕ скӕнӕм, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ та кӕд фехъусдзыстӕм, мах ӕрбадтыстӕм, мах ӕрбаддзыстӕм ӕмӕ бакуыстам, ӕмӕ арвыстам, ӕмӕ загътам. Мӕнӕ ер мах сымахимӕ адзырдтам, ма уыцы хъуыды ӕрцыди. Мы уже ног, с новой недели займемся этим вопросом. Ерсаг зӕгъыс ма, Осетия Ирыстоны фӕрцы дӕумӕ ног хъуыды рцыди. Ну, как бы да. Федтай? Кӕд процент фӕкъаддӕр мах руаджы. О, афтӕ дӕр ӕй банымайын уыдзыстӕм уыдзӕн. Фӕлӕ ӕрдӕбон Алинӕ дзӕгъӕлы дӕн афарста, ома цавӕр ахадгӕ хъуыддӕгтӕ дӕумӕ кӕсынц, мӕнӕ бинонтӕн баххуыс кӕныны тыххӕй. Мах уыцы хъуыддаджы фӕдыл нӕ республикӕйы цӕрджыты хсӕн ӕрфарст сарӕзтам. Мӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой, цы ӕрфарсты хатдзӕгтӕ бацӕттӕ кодтам, йе уыдон. Уӕртӕ кӕсӕм Азӕмӕтмӕ ӕрыгон бинонтӕн цавӕр паддзахадон ӕххуыс уаид ахадгӕдӕр. Фыццаг бынаты сӕвӕрдтой цӕрӕнуат о самал кӕнын кӕнӕ та сын уыцы цӕрӕнуат самал кӕнынӕн баххуыс кӕнын. Уый фӕстӕ дыккаг бынаты лӕууы дыууӕ бинонтӕй бинойнагӕн алкӕмӕн дӕр куысты бынӕттӕ раттын, ома сӕ цӕмӕй паддзахад радта уыцы куысты бынӕттӕ. Афтӕ хъуыды кӕны нӕ ӕрфарсты дыууын иу проценты. Ӕртыккаг бынат. О, ӕртыккаг бынат. Уый дӕр ахсджиаг уыдзӕн, нӕ? Ахсджиаг, фӕлӕ ӕппӕты къаддӕр адӕмы хъӕуы машинӕтӕ. Цӕмӕй бинонтӕн машинӕ радтой. Думӕ ацы хатдзӕгтӕ куыд кӕсынц? Мага мӕнӕ дыккаг Нӕ дзы хъӕуы? Мага, мамӕ гӕсгӕ, ну, мама, мама бирӕ адӕм фӕдзуры, ме мбӕлттӕ, фӕсивӕд, куыст нӕй. Ну, Ахсджиаг. Ну, ага, мамӕ гӕсгӕ куыст бирӕ ис. Куы ркӕсай к таким сервисам даже, Headhunter, куы ркӕсай, вот дзы список бирӕ вӕййы. Специалисты требуются, рабочие руки требуются. Ӕвӕццӕгӕн ма цы бафтауын зоныс, ӕвӕццӕгӕн ма мӕнӕ рынчындонмӕ афтӕ дарддӕр, цӕмӕй сын кӕцдӕр фиддонтӕ кӕнод. Ӕнӕфиддонтӕй, цӕмӕй кӕнод кӕстӕр куы фӕзына, ӕмӕ афтӕ дарддӕр, цӕмӕй асламдӕр уал цыдӕр. Дзӕбӕх у. Герой дӕр та мах рухъуыды кодтам. О, Азӕмӕт, хъуамӕ сӕ номхыгъдӕй ныффыссай, цавӕр хабӕрттӕм ӕркӕсын хъӕуы ӕмӕ зӕрдиагӕй. Мах нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ дӕр ӕцӕгӕйдӕр Ирыстоны ӕрыгӕтты цард кӕй базмӕлын кӕндзысты, иуыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Науи та иу фарста ма мӕм ис. Азӕмӕт, зӕгъ ма мын искуы фехъуыстай афтӕ, зӕгъгӕ, галты дзуар, зӕгъгӕ, ахӕм фехъуыстай? Уый закъӕттӕм нал хауы. Закъӕттӕм нӕ хауы. Кӕд ӕй растдӕр хъуыды кодтон, уӕд кӕд о. Фехъуыстай, нӕ? Ма цы нысан кӕны, уый зоныс? Уый бинонты Уый хауы нӕ культурӕмӕ, нӕ царды уагмӕ, ирон адӕмы царды уагмӕ уымӕ. Мӕхӕдӕг дӕн хох хъахъхъӕдурӕй. Мах ахӕм ахӕм дзуармӕ никуы куывтам ма уый тыххӕй. Хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстам, тӕккӕ йӕ бамбардзынӕ, цӕмӕн дӕ бафарстам, уый дӕ бон у байхъусын уыцы хабӕрттӕм. Мах та дын уыцы рӕстӕг зӕгъӕм бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, йе уый тыххӕй демӕ кӕй аныхас кодтам, гӕнӕнимӕ ма цы фарстайыл ноджыдӕр дзурын хъӕудзӕни дарддӕр дӕр, ӕмӕ та уӕд фӕсиддзыстӕм дӕумӕ ӕмӕ гӕнӕнимӕ де мцӕдисонтӕм дӕр. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Уӕдӕ афтӕ Ирыстоны кӕцыдӕр кӕмтты цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хуыдтой Мыкалгабырты галты дзуар, зӕгъгӕ. Сентябры мӕйы ӕртыккӕгӕм цыппӕрӕмы Туалгомы сбӕрӕг кӕнынц Мыкалгабыры куывд. Галты дзуар та йӕ кӕцыдӕр рӕтты хуыдтой, гал ын кӕй нывонд кодтой, йӕ уый тыххӕй. Адӕмӕн фӕкувынц бӕркадмӕ, ӕнӕмаст цардмӕ ӕмӕ сӕ низтӕй фервӕзын кӕнынмӕ. Ирыстоны йӕ фылдӕр бӕрӕг кӕнынц Туалгом ӕмӕ Уӕлладжыры. Бӕркад ӕмӕ фарны бардуаджы бӕрӕгбон афӕдз цалдӕр хатты скӕнынц. Уый ирӕттӕм афтӕ кадджын у, ӕмӕ йын йӕ бон, зӕгъынц, раздӕр къуыригай дӕр бӕрӕг кодтой. Стӕй ма зӕгъынц, дыгай къуыритӕ бӕрӕг кодтой. Куыд загътам, афтӕмӕй дзы знон сбӕрӕг кодтой Мыкалгабыры бӕрӕгбон. Кувӕндоны ӕмӕ бардуаджы тыххӕй ӕрмӕг бацӕттӕ кодта Буратала нымайдӕттӕм ныхас бар. Къасарайы ком. Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй иу. Ам ме сыхай ӕрбынат кодта ирон адӕмы нымаддӕр ӕмӕ кадджындӕр кувӕндон Мыкалгабыр, фыдбылызсафӕг, амондуарӕг. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ, Калгабырты кувӕндон равзӕрд, Хуыцау Нарты Батрадзы мардыл цы ртӕ цӕджджы ӕрыппӕрста, уыдонӕй иуӕй. Ирыстоны алы кӕмтты йын афӕдз цалдӕр хатт йӕ бон сбӕрӕг кӕнынц. Калгабырты ӕппӕтӕй рагондӕр кувӕндон Зӕрӕмӕджы сӕрмӕ ис. Ӕрвылаз ӕм Рухӕн ӕмӕ ӕртыккаг цыппӕрӕмы бирӕ адӕм ссӕуы. Уыдоны хсӕн Хъайтмазты Зауыр дӕр. Бӕрӕгбоны ӕгъдӕуттӕ хорз зоны. Бӕрзонд кодтой иууылдӕр дзуӕрттӕ, цӕмӕй сӕм къах сӕм ма хӕццӕ кӕна, уый тыххӕй. Зӕд ну, Мыкалгабыр у бӕркаддӕттӕг мӕ Зӕрӕмӕгӕн йӕ кадджындӕр зӕд у мӕнӕ Мыкалгабырты. Кадджындӕр Хуыцауы фӕстӕ дӕр, Хуыцауы фӕстӕ у дыккаг. Фыссӕг Хъайтат Сергей кувӕндоныл дзургӕ фыста, зӕгъгӕ, сылгоймаг дзуары бынмӕ нӕ цыд. Йӕ ном дӕр Мыкалгабыр нӕ дзырдта, фӕлӕ галты дзуар. Галын ӕргӕвстой уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уыцы хабар бирӕ кӕмтты цӕрджытӕ ныг фехъуыстой. Сидӕнӕй дарддӕр ма Ирыстоны ис бирӕ кувӕндӕттӕ Мыкалгабырӕн, уыдон Уналы зӕгъай, уыдон Уанелы, уыдон уартӕ Къобетӕ хонынц Къуыдаргомы, уыдон уартӕ Челиатгоммӕ бирӕ бирӕ ӕндӕр рӕтты. Ӕмӕ ацы бӕрӕгбон у стыр кадджын Ирыстон ирон адӕммӕ. Фыццаджыдӕр фыццаг уымӕй нысан кӕны ӕмӕ кӕд иннӕ бӕрӕгбонтӕн, иннӕ бардӕттӕн фӕйнӕ боны ис царды мидӕг, уӕд амӕн та стӕм хатт иуӕй-иу хъӕутӕн ӕртӕ-цыппар хатты афӕдз мидӕг йӕ уыдон рымысынц. Бӕлвырд у, дзуары бынмӕ гомзонгӕй ӕмӕ гомцонгӕй цӕуын кӕй нӕ фӕтчы, уый. Уӕдӕ карз нозт дӕр не мбӕлы хӕссын. Дзуары бын кувын хъӕуы бӕгӕныйӕ, карз нозтӕй Нӕ фыдӕлтӕ дӕр никуы куывтой, стӕй мах дӕр нӕ кувӕм, уымӕн ӕмӕ карз нозт у дӕлимонты ӕрхъуыды. Ӕмӕ дӕ куывтытӕ уӕд нӕ цӕуынц, цыма адӕймаг кува, уӕд уый тыххӕй кувы ӕмӕ цӕмӕй дзуарӕй йӕ хорзӕх ракура. Мыкалгабырты дзуар фыдӕлты рыгон дзуар хонынц. Уӕвгӕ, куыд ӕппӕт дзуӕрттӕ, афтӕ. Хъайтмазты Зауыр абон дӕр ма нӕ рухс кӕны. Бирӕ азты размӕ цы цау фехъуыста, уый тыххӕй. Иуранги лӕгау, мӕнӕ лӕг афтӕ цыма лӕууы, гуыбырӕй афтӕ дардмӕ афтӕ зыны. Мадам Ну, в общем, ома дур фестади уым лӕг. Сыгъдӕгӕй ӕмӕ фӕцӕйцыдимӕ. Едзиты Андрей Ходӕй рацӕугӕ у. Йӕ хистӕртӕй бирӕ рагон хабӕрттӕ фехъуыста. Алы таурӕгъ дӕр ссары зонд мӕ кӕстӕртӕн дӕнцӕг. Цы уыдысты ма сӕ разонтӕ, уыдон ӕрӕмбырд сты, уым куывд скодтой. Мӕ мӕнӕ скувой, зӕгъгӕ. Афтӕ кӕсынц, мӕ уыцы гӕды бӕласыл фӕбыры. Мӕ, дам, нырдиаг кодтой, ӕрдӕм нӕ иу дӕр нал фервӕздзӕни. Ӕмӕ гъеуӕд фале сау хохӕй цӕргӕс ратахтис. Мӕ уыцы гӕдыйы фелвӕста. Мӕ йӕ кӕмтты дӕлӕмӕ рахаста. Цъиах-цъиахгӕнгӕ, дам, ма цыдис, ӕмӕ уый адыл низ фесӕфтис. Абон кӕд бирӕтӕ фӕиппӕрд сты ирон ӕгъдауӕй, уӕддӕр зӕгъӕн ис, мӕ фыдӕлты фӕтк туг йӕхӕдӕг агуры. Ӕндӕр куыд ис бамбарӕн, ма афӕдзӕй-афӕдзмӕ ирон ӕгъдау агурӕг фӕсивӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, уый. Бураты Алан, Алена Чепкова, Бызыккаты Алана, Валерия Левченко сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгыл. Ахӕм рауад не рмӕг Бураты Аланы цӕстӕй. Нӕ программӕ махӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ сымахӕн зӕгъӕм хӕрзизӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Амондджын.